Yeah, so the other night I went to Georgia to get like some spare rims for my van. I went to get like 8 rims or something like that. It was like a really good deal, and on the way there, I got like hit by like a big hailstorm. Like there were freaking rocks falling on the hood, on the roof. I was actually like worried that that this glass was gonna break and that shit was gonna hit me on the head. But thank God nothing happened. And I was actually like I painted this part of the roof myself with the Emerald Rain Refresh. That thing like helps the roof stay clean and everything. It actually looks really good actually. Like I'm actually surprised the paint is like really good. Que días me voy bien tarde en la noche a Georgia a comprar unos rines extras para la van. Y cuando voy de camino, mera tormenta de ¿cómo es que llama eso? De granizo. Me pucha y me dejó lleno de huecos el carro. Espérate a ver, que por acá se ve un poquito. Sí, es como que acá se ven. Pero estamos hablando de casi que rocotas inmensas. Y hasta acá arriba en el techo. Lo que pasa es que este sí lo pinté yo con una pintura que se me estaba pelando un poquito por acá. Y lo rolé con una que se llama Emerald Rain Refresh. Y se limpia sola con el agua cada vez que llueve. Y no se le pega ninguna cosa, la verdad. Pero se disimula un poquito más. Pero fue pucha, o sea, la verdad, eso era prácticamente roca. Yo hasta estaba asustado que pronto se fuera a romper el vidrio de este. Y gracias a Dios no.